Oke, hari ini kita teruskan lagi pembelajaran kita berkaitan dengan aplikasi AutoCAD 2022. So, hari ini kita akan belajar tentang 4 kegunaan di dalam AutoCAD ini. Yang pertama, fillet, yang kedua, chamfer, ketiga, dimension, dan keempat, table. Oke, yang pertama sekali kita akan belajar menggunakan fillet. Oke, cara-cara untuk menggunakan fillet ini adalah uh, dia digunakan untuk melengkokkan sebuah bucu dalam mana-mana kotak lah. Contohnya di dalam sebuah meja kita mau kasih lengkok dia punya sudut meja ini. Caranya pertama sekali kita tekan fillet begini, pas itu kita select first object macam ni. Pas tu tekan klik kanan di mouse kamu, dia akan keluar radius di sini. Kita tekan radius, kita masukkan berapa radius yang kita mau. Contohnya 120 macam tu. 120. Kita tekan enter. Pas tu kita tekan select second object di sini. Terus dia akan jadi lengkok macam ini. Sama juga dengan yang di sebelah ini. Kalau kita mau selengkok semua keempat tempat bucu ini, kita hanya mengulangi cara tersebut lah. Kita tekan fillet, select first object macam ini, masukkan radius 120, enter, dan tekan di second object lah di sebelah dia begini. Radius dia terpulang kepada kamu mau berapa asalkan dia samalah supaya dia nampak kemas dan boleh diterima macam ini. Sama juga dengan yang di bawah, dia nyabel tekan fillet, tekan first object, masukkan radius 120, tekan enter, dan tekan select second object. Dia akan jadi macam ini. Dia akan beranulah sudut yang tajam-tajam tadi, dia tidak lagi, dia akan lengkungkan dia macam bulatan. Kalau dalam fillet ini kita macam dia ada bulat-bulat lah macam itu. Oke. Seterusnya kita akan belajar menggunakan chamfer. Chamfer ini sama saja dengan fillet, cumannya dia punya berbeda lah. Dia ini macam persegi. Contoh langkah dia sama saja seperti dalam langkah fillet. Pertama kita perlu select object di sini, masukkan distance, angle ataupun method. Kita masukkanlah berapa kita mau, macam 150 kah, 90 kah, begitu terpulang kepada kamu lah. Kita try 120 lah, karena itu tidak distance 120. Oke, ini akan jadi macam inilah. Dia akan menjadi macam persegi. Tadi kita membuat 120, kayak kita try lagi pada distance yang lain lah. Contohnya
150 kah begitu. Coba kita try. Gitu. Dia akan jadi, jaminlah dia tidak akan sama. Nah, di sini besar, di sini kecil. Jadi kalau kita melukis sesuatu dari mengikut kita punya ukuran lukisan kita macam mana yang sudah kita kena tugaskan untuk buat lukisan itu, adakah di sini 120 ataupun di sini 150 ataupun semua di sudut dia ini sama seperti 120 di sini ya. Kita buatlah di sini kan 120. Oke, begitu saja. Tekan post subject, masukkan desain kamu 120 ataupun berapa saja yang kamu mau. Lalu tekan enter. Distance 120, enter. Oke, ya akan jadi beginilah. Dia menjadi macam dia jadi persegi lah macam tuh. Tadi yang fillet tuh dia dalam berbentuk dalam bulat lah, dia punya sudut-sudut nih. Cumannya dalam chamfer nih dia punya sudut-sudutnya dia macam persegi lah macam tuh. Oke. Seterusnya kita masuk ke dalam kotak annotation nih. Dalam annotation nih dia akan menyediakan berbagai pilihan lah di sini. Pertama ini dia akan menyediakan tekstil. Di sini kamu boleh mengubah tekstil kamu macam mana. Kamu boleh dari segi Arial 1 kah, 2 kah, B kah, begitu standar kah. Ataupun kamu boleh juga buat new di sini style macam mana kamu mau. Dia punya white vector berapa kamu mau begitu. Terpulang kepada kamu lah. Terusnya di sini juga dia akan menyediakan dimension style manager lah di sini. Nah, kamu boleh modify dia, kamu boleh buat baru di sini, kamu kasih set keyframe pun boleh juga macam tuh. Semua yang di sini nih dia di sini pun default text nih multi leader style manager nih, kamu contohnya di sini macam mana kamu punya style, macam mana dia punya kamu punya standar kah, apa nama kau punya dia punya style tuh, kamu boleh kasih nama dia di sini. Oke. Seterusnya ini di table. Table nih kamu di sini dia punya jenis table style. Kamu boleh buatlah new kamu gitu, apa nama kamu punya table di sini. Kamu boleh modify dia berapa kamu punya kolom apa semua, kamu boleh ubah dia di sini. Di sinilah. Untuk membuat table nih kita perlu nyatakan sini kita mau berapa kolom dia, berapa dia punya row dia berapa. Dia boleh ubahlah di sini mengikut keperluan kamu lah, apa-apa yang kamu mau kasih masuk di dalam data kamu, lukisan kamu lah. Di sini multiline text nih dia macam salah satu macam text line apa yang kamu mau di sana. Oke. Selain dari sini di annotation ini kamu ada juga cara kamu mau kasih masukkan yang lebih detail lah. Ada di sini di atas nih selepas home selepas insert nih dia ada annotate di sini. Oke, di sini lebih terperinci lah.
Kamu boleh setkan di sini apa yang kamu uh, ingin buatlah. Di sini dia ada dimension. Lepas kamu buat tekan dimension, apa-apa yang sudah kamu setkan di sini, dia akan terus jadi contohnya dia disetkan di sini di E010 di DIM kan. Lepas itu dia akan terus di sinilah sama dengan ini. Kalau kamu tekan dimension, kamu setkan di contohnya di M line nih, dia akan terus di M line, nah dia akan terus jadi macam ini. Nih M line, jangan warna hijau. Guys, selepas kita sudah setkan di sini, kan kalau kita try lah di sini kita akan tekan dimension. Dimension ini kita contohlah kita buat dari tiang sini, tiang sini lah. Dia akan terus jadi macam ini. Lepas itu kita tarik dia pergi atas, dia akan terus jadi macam inilah. Macam yang kita sudah setkan di sini, dia semua di sini standar semua yang sudah disetkan. Macam mana dia punya ukuran di sini, dia akan samalah macam tuh. Dari kita punya macam mana kita buat itu macam mana yang kita sudah setkan di sini. Ini di dalam home ini kita hanya ada di dalam annotation ini hanya ada beberapa dia punya kan. Jadi di sini lain dia punya layer dia ikut sama dengan layer dia akan warna begini. Tapi kalau kita sudah setkan di sini ya di annotate ini kan dia cuma standar semua apa semua di sini mengikut kita punya kehendak, dia akan terus jadi macam inilah. Nah, gitu. Kita juga belajar secara sedikit berkaitan dengan liner. Liner nih cara kita bagaimana kita mau tahu kedudukannya macam ini kan. Kita endpoint di sini, dia akan terus bagi dia punya berapa dia punya dimension dia. Ya, ini penting untuk kita mengetahui dimension sebuah objek yang kita Terus itu ada juga aligned begini. Sama juga dengan yang lainnya tetapi dia ada lain sedikit lah gini. Nah, dia akan ambil dia punya di sini, dia ke sini, dia ambil di ini. Sama juga dengan semuanya lah, sama saja. Cumannya cara dia mengambil dimension tuh berlainan lah. Contohnya ini arc length, dia untuk di sinilah. Ya, iya. Oke, diambil dia punya sudut arc nih. Oke, untuk pembelajaran hari ini itu saja. Sekian dan terima kasih.